Ber tutwal apwoyo wun ducu ma wutye ka winyowa ajolowu an Dokta Ceasar Cayatin abidoro kacokke-ni dong amito jolo panelist ma tye kany watye ki omera Ceasar Public Amori watye ki ladit Paul Kilama ki dong watye ki lamegwa Lady Grace. Amorowu apwoyo nen. Ya, mego tin pe do. Mego del dyak manok. Ah, okay. Aona ki abworo ki odul. Koy bene ngic tutwal. Mm. Okay, an apwoyo tutwal. Tin mm. wamedde ki lok me um, caro lok mm, kit ma actually um, kano kede mung nyo um, gitwero waco ni o ryeko pa actually bene tye iye. Mm. Cabit mukato waloko ci dong wawaco ni myero wamedde kwede pien lokke pwonyo dano. An kare ma an atye ka dongo ngat acel ma obedo ka pwonya en aye dana dong awinyo lokke ci dong en cawa mukene bene en i lokke loko en lok ma nongo tye ki obedo calo carolok ma nongo tere tye tut pol kare nongo en wacca ni ngwen mo opoto i pwony i megi meno pwony ma pire tek ni pe pe inen jami moni pa ngat mukene ni en aye dong ket cwinyi iye ma megi ma opoto i pwony gin ma dong in inongo lapol tye tye pol gin ma dong in inongo ma dong tye ni en aye dong calo rom aroma ki ngwen ma nongo opoto i pwony en aye dong in imegi in dong ijubo dong koni itedo dong koni icamo ci iyeng kwede pwony tye kakenyo ci dong tye acel kany Ma an amito akel kong pien dok dok loko lok kom ngwen eno wac ni weko ngwen kom tuk ci dong an akelo eni pien amito dano dano ogam lok tuk eni en eno dok an dok pe angeyo maber tutwal pol kare ngwen nonge i kom biye ento ngwen bene cwe ki i kom tuk. Ci amito niang ki bot dano mukene, tuk dok ngo ni? Kare mukene dano neno tuk ci gicayo. Gicito dok ka yenyo ngwen ma i kom bye, nongo ngwen pe i kom bye ento nongo tye i kom tuk. Man carolok man pwonyowa ni pe myero waca jami ma waneno ni konye pe. En ma gin ma tye wek akel eni wek kong dano dok ogam kare tuk dok gin ango ni an pe angeyo kulu. Tuk. Kilaba mito gamone. Tuk, describing tuk tek ba? It's a small earth gine ngom mo mo gine manok. Obedo waci gine. Nongo ocudo manok. Exactly, ngo mo mucudo manok-ki tye kene on its own, pe tye attached to biye. Ineno? Ci eno-ni en aye kiwaco ni tuk. Small, yeah, it's a small gine soil. Ci ngwen bene twero cwer ki iye i kom tuk eno. Okay. Ento pien ka in ineno tuk ci in icayo oko ni konye peke. Ci ento inongo ni kit ma kiwaco nongo iweko ngom i kom tuk. Ineno ineno gin moni ci icayo oko ki ginene kit ma muno waco ni judging by appearance. Yeah. Icayo tuk oko ni gin mo peke iye kare man ngwen tye iye. Mm. Yeah. Ah, dong igonyo maber dong. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Ci dong en en pwonye me tye kenyo ni pe myero waca jami ma waneno ni konye pe. Mm? Yeah. Yeah. Mm. Ki dong me aryo ma an ayero en ni ni yo aryo oroco lalu. Ah, lalu kono en lubo ume ka ma ngwe ka ma cam a ki iye. Ci kare ma ngwe ka ma cam cam mamit ci ocako lubone. O ka ma onongo yo obare. Ci dong lalur dong pe romo wai kono dong elub yo mere ni pien yo aryo ni meno en ngwe dong cam dong tyeki ci dong otamo ni myero dong ekare akara dong wek elub yo aryo weng. Ento i nge kare manok ka ma kingi dong ocako yarreo, lalur dong ma okare akara me lubo yo aryo-ni weng kore otugi yec ci lalur otugi to woko ka inen kong. Lok ni dong yo aryo dong orweco lalur oa ki i lok enoni. So, so lalur obedo ka wot akara akara tyen acel tye i yo acel tyen acel tye i en ma dong gini dong ma dong ma dong um, kore otugi yec woko oneko lalur woko mm. Ci oweko dong kiwaco ni yo aryo oroco lalur ni mm. Um, man pwonye bene tye ni um, Um, ka wawaco ni wa, ni wagwa weng lawang acel, eh, ka in imako ni lagwa weng lawang acel, pien uh, wanongo iye cul, cul madit loyowa, ci wabalo abala. Mm. Um, yeah. Amito, amito, amito ni kong dok agam ma kita mono waco kwede dok nyo gin tye bene is from, from a, from a, a religious point of view. Giwaco ni one foot in Zion, one foot in Babylon. Ma ca okene um, twero roco ne an tyen acel bedo ngo in Babylon which is in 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 uh, religious sense means the world. Um, tyen atungcel bedo in Zion, uh, which is Zion any in religious sense any ka maber ma myero wan obed iye ni no. Mm. Ci dong ka kingi odoko bor tutwal, anga ma dong koni poto in, you know, pien koni in nok calo laludo iyeco dong ci koni poto. Mm. So en aye yo aryo oroco lalur. Mm. Um, yes, um, okay. An ka aweko kuman kong amito miyo kare ki panelists me gamo lok. Abino bot Lady Grace pien wa en ayubo mo ni dong. Lady Grace. Mm. Apoya. Mm. Eh, an ageno ni awaco agene Eh, mega ma atye online okay. Apwoyo apwoyo viewers apwoyo pien last week nabedo peke but uh, tye neno atye ci atye ki mega aryo aryo adek mo ma awaco bene anywak kwedwu. Eh, me acel eh, lum acel ka owot ki i wi ot eh, pe weko ot cwer. Lok eni mere kimaro bolone tutwal ka kineno jami ca okene nongo jami ma tye i kwo pa dano ka in itye ki jami ca okene itye ki jami calo kadi wa itye kong wa waco ni dano ma tye ki dyangi madwong en aye romo bolo lakodi lok enoni ka dyang acel oto i kom dyang okene eno pe weko pien lum ka in ingeyo ot acwali ma kitoto lumme dwong eni kibolo ka ma nongo jami dwong iye ka ka ma jami nok iye pe kibolo but kibolo ka ma jami dwong iye ci kiwaco ni ah lum acel ka opoto i ot ot pe cwer kiporo acwali poro lok pien acwali gimaro lok ki caro lok ma nongo eni ngat ma nongo tye ki jami madwong en aye bolo kodi caro lok eni pe ngat mo ma pe tye ki jami madwong but ka ngato tye ki gin moni madwong waco ni ah lum acel ka opoto pe weko ot cwer ci weko dano niang pien kit ma nongo acholi loko acholi maro loko lok ki kumeno lok me pwony but eni ca lok ma kibolo ka nongo in itye ki jami madwong ci dong ibolo kumeno en aye kit ma an aneno kwede pien ka jami manok pe iromo bolo ca lok eni yeah ki ca lok me aryo en aye laber ume ngwe pole eni kiwaco dano bene man dano ma nongo. Bene ginongo gwok dano ma tamo ni en en etye maber lubo kit ber ma nyo jami ci dong weko bedo car kiwaco kumeno pe dano mukene ka gitye ki jami dok gidoko bene car nyo gibedo ki awaka madit tutwal co dong giwaco ni laber gire ineno laber eni laber ume ngwe pien en tamo ni etye ki jami ni jami moni o bene dok weng nyo kadi ka nyako nyako ma ma tamo ni en eber tutwal ci dong tamo ni en myero co ni eni weng en bene emiti eh so dok iwaco ni laber ume ineno laber en laber ume ngwe kiromo bolone kumeno nyo dano ma bene dok tye ki jami madwong pe paro pi jami, balo jami abala co carolok eni bene iromo tic iye en aye carolok me aryo ki dong carolok me adek ma nongo awaco ma nongo amito apo acam tona eni bene ducu dano ma pe paro bene pi jami mege ni doki Miti jamine weng ka gin moni tye iti kwede otum moko calo diki dong peke diki dok dong peke gin moni weng miti iti kwede weng pe bene pe ngeyo gwoko jami pe ngeyo mito jami weng itugi tic kwede tin bedo kwo pi tin pe neno diki ka dok oo diki nongo dok ocako parne. En ngat ma kwo pi tin pe kwo pi neno anyim nyo pi neno dano ma i ngete nyo luwote ma i ngete ni ekonygi. Pe, en mere mege ni en mito ecam mere i kome, eto kwede kwone eno. Caa ducu en pe neno jami mukene ni kit ma nyo myero ebed kwede i kin dano lok ebedo i kin dano nyo obedo lwak eni bedo ki jo mukene en dano eni lacam tona pe mito en mito mege keken so meno enoni en aye mege aryo ma nongo atye kwede en maka awacci ka ka dok mukene tye amedo lacen apwoyo. An apwoyo tutwal Lady Grace. Um, ma in iwaco ni acam to ni bene obedo nying buk ma gin Professor Cele obicoyo. Yeah. I kom laco mo ma kilwongo ni Lakabakaba. En nying bukke tye eno dok. Yeah. Oh, en bukke neno neno en gire Paul tye ka nyuto neno Paul. Eh, eh. Waco gang matut tut lok kom bukke do. Yeah. En dong omedde lok kom buk dong eno. En lok kom buk ki dong. Ah, dony, dony Paul. Yeah, ko gin, yeah, apwoyo gin miya kare. Eh, gin acak dong en ka acam to na ni. Amito amede ameda keken gin ma Lady Grace owaco. Acam to na polle bino tye Kit ma mono waco ni excuse for indulgence. En dong neno ni nyime dong cok. Ci dong excuse ne tye ni dong kede kono nyo en emato kono en kongo malac-ci dong en ineno ni nyime cok en dong ecam to ne. Pien ka ito ma pe ko icamo ci nongo dong to ne bedo kite kiwaco ki gine ni i leb Arab ni bilil. Nongo dong en ito nono labongo camo kwone. Ineno, en cam to na tye kumeno. Laber ume ngwe tere ni ineno ngati moni ni twero ber ci tye ki kit kite moni ma pe atir nyo gwok Ka calo dako nyo gwok mitine tye pol i kom co mapol ci dong kiwaco ni ume ngwe tye gin moni ma pe ber i kome kadi bed ni ber ki woko ento ki iye nongo gin moni pe tye matir iye. Lum acel ka opoto weko ot pe cwer meno tye kakare ni nongo kineno ni lum acel ka iporo ki lwaki lum ma tye i wi ot pe romo balo pe romo weko ot cwer tye atir kit ma kiwaco kwede-ni. Ki dok ma daktar owaco yo aryo oroco lalur yo aryo oroco lalur en obolo labolle i Zion ki Babilon. Babilon en aye lobo Percia, lobo Iraq ma kom kare-ni ma onongo Lujerucalem king me Iraq omako jo-ni oterogi woko i lobo me Babilon okwanyogi ki i Zion i Icrael ci dong lobo aryo-ni onongo nen macalo lumone Kit ma daktar owaco ni, ngat acel kineno macalo maber, Babilon kineno ni calo lobo marac mutimo bal. Ci dong, en aye kumeno ka wun wukwano Baibul, king me Babilon ma kilwongo ni Nabukadnejar, en aye okwanyo Lujudea mapol including the prophet Daniel oterogi i exile i lobone ki dong polle dong wun wungeyo i Baibul kit ma tye kwede. Ci meno tye ka poro to nyo lobo maber ki lobo marac. Kit ma daktar waco ni ngo yo aryo oroco lalur. Tutwalle ni nino ducu ka jami aryo ma myero in iyer iye kare mukene iyero maracce-ni aye dok itamo ni ber ipoto i kom jami aryo-ni pien ni nongo peya ingeyo wang ayero ka dong ibinongo ni oo kara man ayero marac aye doki. Dong meno okato me kaka mege atye ka neno myero akel mega ma amito anen gitin en aye alodi. Alodi leb acwali manyen ma dong inge loc ken eni aye dong leb acwali-ni okati ka maleng tere ki ka ma oa ki iye ki leb ango ma alodi oa ki iye-ni pe niango bene wa tin ma tere kombeddi kit ma waniang kwede i acwali en aye ni ka itimo inongo gin moni alodi inongo ki gum nyo ki ryeko mo ma in itimo wek inongo gin eno me nono ineno pe oteri acara mo inongo alodi kit aniang kwede eno. Me aryo balo ki arima, balo ki arima, arima en aye obsession kit ma leb munu waco ni obsession pi gin moni nongo miti ni tye dit tutwal i gin moni ni ci kare mukene en miti eni ma tye dit-ti ipo ni miti ni eni tye i gin moni ma kare mukene bilokke nongo ni pe tye iye jami atir miti ni eni ni oballe abala en aye miti madongo tutwal obsession en aye gilwongo ni arima pi gin moni ni so kiwaco ni balo ki arima pien nongo in ci imito gin moni dok okato lac woko ci lacen bino iye jami ma onongo in pe ingeyo ni tye iye. Ki dok ma akwanyone cam lunyogo cam lunyogo nongo in inongo icamo jami ma nongo dano otiyo iri ento in nongo contribution mo peke i gin eno mubino ni ci itye ka camone mere lunyogo ineno nongo in pe itiyo iye gin mo itye ka nongo kit ma kiwaco ni rom bene ki alodi itye ka nongo mere calo alodi ni gumi moni nyo lakodi gogo mo ma nongo in itimo wek inong gin enoni lunyogo. Laktar laktar en aye bene atye bene ki bukke en laktar tere ni pien lak dano tar weko kinyero i wi lobo piny i wi lobo ni eni peko dwong ci dong pe myero ibed ka wot ki peko ni ni ca ducu ci kun ma peko dwong in ka irwatte ki lawoti kadi mot en ma kimote ni ibuto maber aa abuto maber nongo lok mukene ikano tye ma pe iromo kati kwede woko ci dano kadi inen ginyero nongo pe tere ni peko mo dong peke i kom dano ni enoni en aye bene obedo buk pa. Dokta Okot Bitek ma en ocoyo bukke mukwongo i 1953 ma kiwaco ni Lak Tar miyo kinyero i wi lobo. Ento labongo eno, labongo tar lak onongo kono dano pe ngo? Kono dano pe nyero pien peko nongo oromo dano oko. Ngat acel dong tye ki pekone muromo. En okoto keto ni lak tar. Ento ka an onongo atwero keto ni tar lak en aye weko dano nyero i wi lobo-ni. Ducu rom mege lubo kit ma ineno kwede. Ci tar lak en aye weko dano nyero i wi lobo. Labongo eno peko ki ngat acel acel tye ki pekone murome. Ki dok acel ma akwanyo bene latek keng wi ogwang latek dano ma kioro pe ye o kioro pe ye o ci dong i nino mukene kiori gin moni ma myero ni in icikelli nongo gin enoni Berne tye ma gwok kare okene onongo kibipok iye gin ma kiori ni ci gam-ni. Mogo nongo tye gin mo ma myero kipok iye in bene inong migi ci dong ka in ikwero o ikeng en gine moni enoni mic moni nyo magoba moni ma onongo myero in inong ngati moni ma oori ni dong ki yomcwinye romo kwanyo miyo iri. Ya me agikkine dong tye ni lewic miyo icamo awola. Meno bene kakare pien ni ca mukene in ingeyo ni gin moni eni pe tye atir ci lewic ma me kwerone woko ni gin eni pe amito pe tye atir in dong ki lewici icito ci iye gin moni ata weko Ibipo lacen ni gin eni ma en eye kara onongo rac to tye iye labolle cam ka cam ma in ineno ni cam eni pe ber icamo pi ngo pi lworo lewic ci idoko awola iye en aye carolok man akwanyogi eno abicel. Atamo ni ami kare ki ngat mukene dok obin ki mege nyo ka ngat tye ki comments i kom jami ma awaco ni bene ci en bene bino ki mege doki. Apwoyo. An apwoyo tutwal Paul. Yeah. Yeah. Ah, in itye ki collection me buk mapol mabeco mada. Aneno inyuto buk pa Ocere Lacan. Yeah. Um, ki buk pa Okot pa Bitek. Yeah. Okay, abino boti uh, Caesar. Eh, an bene aye- an bene ayero mega mo kare apwoyo tutwal. Iromo iromo miyo comment nyo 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 iromo donyo i kom ma in iyero. Eh, an ayero mogo tye adek kany eni ma myero alok iye. Eh, me acel Eh, ma waco lok calo lok ma waco ni cwayo jobi ka opoto i bur pute ki yece. Eh, cwayo cwayo jobi ka op- ka ka opoto i bur eh, pute ki yece tyen lok ni ni jobi ka dong tye i i i i i i bur matut kit ngat mo ki pek pa jobi ki nga gini ngat mo keken ma romo wacci en ecito eting jobi me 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 ginene woko pe. Ci jobi tute kenyo tute kenyo tute kenyo nongo ngat kuro kwer ngat mo ma romo bino ka gini ka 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 konye peke ci woto ki tute kumeno tute kumeno ma ka ineno onongo kero mo ki kome ni tugi cako nyono piny ki yec kome ki del kome wa ki tyene wa ki ngo ducu ci ineno nongo jobi okati woko cut ki i bur enoni nongo en otute dong kene okuro dong pe an ka pe atimo gin mo ba nen calo abito woko kany ci nongo kit gero moni ni me me gine me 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 kati i leb munu bene gine carolok eni kara tye ma gin dok giwacci a strong man and the waterfall channels their own path. Man eni man eni dok me me ki ki carolok ni ka ngato kome tek nyo calo pii eni ma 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 mol calo karoma gi nyo i gine i lake i lake Victoria gi Nile gi eni ma gimol-li gin giyeco giyeco gine kengi kengi. Giyeco giyeco ka ma gin giwoto ki iye kengi. Eni pwony tye iye, pwony ma tye kany-nyi wacci ka calo botwa i Acholi pwonye waco ni ka dong piny odiyowa tutwalwa ngat mo ma romo bino ka konyowa wan tutwal peke myero dong watute ki yo mo i kinwa kenwa kenwa me a woko ki i peko moni ma wan watye iye-ni. So me cako wacci ngat moni tye ma romo bino ka konyowa i peko ma watye iye-ni nongo gin bene meggi tye nyo nongo dong pe gitwero kulu. So eni pwonyowa ni ka gin mo tye ma mito balo gang nyo mito timo gin mo i komi ma gwok romo kelo bal myero wun wutute wun i komwu me a woko ki i bal enoni. Ngat mo ma iromo kok ki bote ni okonywu ki i peko ma kit eni romo bedo peke-o nyo iromo kurone woko kwer so mito in ipute ki yeci dong in keni keni man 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 lok acel ma en ni cwayo jobi ka opoto i bur pute ki yece en eno. Me aryone ka tye ni bedo i nget bye oweko kom pur akwar. Caro lok eni yam ma pud atidi ni aniang literally ni ka in ibedo i nget bye for a long time ci kala komi lokke. Ma dong adoko dit dong ci eni kara dong lubo kit dano in in ngat moni eni in gini latin matidi ka tye dongo neno kite nongo gine neno kite en edongo kwede kite odongo kwede ka odongo ma kwiri ma winyo lok pa dano obedo i nget dano ma romo pwonyo en maber latin eni bene kati dok latin ma laworo nyo latin ma kwiri waci nongo obedo i nget bye oneno kite nongo jo moni timo jami kwede nyo lunyodone nyo jo mugwoko en en aye iwaci en bedo i nget bye oweko kom pur akwar pur en ma kome kwar-ni obedo pien en ca ducu ka ceng tye nyo ka mo keken ma in icito iye nongo nongo ka mo maleng ma en romo iye pole bedo i nget bye so eni pwony mere ma nongo kiwacci ka in ibedo i nget ngat moni ma kwir nyo jo moni ma kwir nyo jo moni ma ngeyo gino moni in bene iromo pwonyo kwir eni dok bene ka bene in idongo i nget dano marac ma pol kare nongo in ineno tim aranyi nyo tim marac bene in bene ikobo kit tim eni so nongo in ibedo i nget bye weko kala moni eni me kom bye ni kobe woko i komi nyo kit moni eni ma in ineno ma ca ducu nongo tye itye ka bedo wire iye ni doko kiti doko kalani doko kite in ikwo kwede doko jami ma in iniang gin ma nongo dong in iniang maber en eno. So reference point ni mo mapat nongo peke. Wan ducu eni watye ki reference point ma nongo kiwacci an apwonye ki bot ngat eni kit eni, an apwonye ki bot ngat eni. Ngat gi onongo gitimo jami ma kuman but ka dong in ikwo i environment marac nongo ducu bene kwoni bedo kit enoni. En aye kit acwalo bolo kene ni bedo i nget bye oweko kom pura kwar. Me adekke tye kany ma wacci pe inye odoo ma ogoyo nyiki acel bolo tyen lok eni ni ka nyiki gitye ka goyone pien nyiko mere nongo ginyik i kom lawote i kom lawote cwiny moni nongo me rivalry tye ento ka tin gitye ka goyo nyiki eni dok myero pe inye ba. Pien nino mukene dok nongo gwok romo bino o i komi. En acel dong obor ki lok ni pe inyew odoo mo gire me goyo nyiki pien cawa kene romo bino bene i komi. Eni pwonyo wan mere ni ka ngat moni tye i peko nyo ngat moni tye marac instead of nyerone anyera ni ngat-ti tye marac-ci inen kit yo mo me konyone nyo kit yo mo me weko jami egi-ni pe dok onongo ngate tutwal i kit me kwone but ka cwinyi rac mere iwaco aha ngati dong tin tye kuman in inyero diki ka oo i komi ci dogi two woko. Ni gin eni kare bene romo time i koma kit otime i kom ngat moni enoni so nyerone tutwal boko nying tutwal nyo timo ngo gini nongo pe konyo pien in bene kikomi ka gin moni obipoto i komi bene iromo dano cako romo nyero in bene in naka ibedo ka nyero kuman eni tin dong oo i komi so en kite eno actually dong bolo ki rivalry pa nyeko aye ni pe inyer odoo me goyo nyeko pien odoo eni pe ngene i anyim en odoo eni acel eni romo goyo in bene yeah adek mo aneno ma ni alok iye tin en gin eno ka mo tye dok abimedo kodi ca mo apwoyo. An apwoyo matek mada. Yes, um, ma iwaco ni cwa jobi ka opoto i bur pute ki yece ni um, mono bene uh, lok ma wawinyo kare ma kacokke me roco paco otimme wiye atir i pong dongo mm. Ma ladit um, retired Archbishop um, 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 John Baptist Odama aye okato kwede mm. um, ni cwa jobi ka opoto i bur pute ki yece mm. Mm. En dong kono dong do odoko dong leb acwele matut adada. En okelo lok eno-ni pien lubbe ki yub me roco paco ni dong watye ka marac. Pe dok wakwayo koni ngat mukene dok bino dok kwanyowa ki iye dong pien cwak jubi ka oputo i bur poto i bur ki ineno okay yeah an apwoyo tutwal panelists um, um, ma, lok ma wuloko pe ange ka tye ngat mo ma tye ki lagam i kom uh, comment nyo ki comment ma, ma gwok nyo mito medone mm. Lady Grace, they tell you what they can do. Um, an atye ki mukene ma na amito medone. Okay. Ka lok acwali ma kiwaco mere ni can dec ming nyo can dec lok. Pien ada ka ka peko in itye ki peko ce dogi bedo oko dong ka loko jami mapol oko ata waneno. Mi pe bene pe bene pe bene tyeko pe bene yubo pe bene weko dok gin can gini ni yubbe pien ka dong ibedo ka tito pi jami i komi woko ni weng nyo peko ma itye ka wot iye dong ni weng ca ducu itye itye ka werne dano weng dong ngeyo ngo ma ka ma in pekoni tye iye so ka ngat a miti imedi dong medo ameda bene pe obikonyi pien iweko wek dong en kong onongo ower en pekone ni Ngat mo pe konyi ka dong iwero oko iloko iye odok tutwal rac. En oweko acwali wai ni can dec ming jo okene wai can dec ming nyo can dec lok nyo can dec adong adong meno ducu woto kacel ni ka itye i peko myero igwokke kit ma iloko kwede bene. Ki ca lok okene ma dok aneno awaco ni got gengo got gengo geno nge meno bedo mere dano ma nongo kadi ka timo gin moni pe ipor ata nyo pe ipor dano pien ka ngat moni tye otimo gin moni in bene nongo imito itim pien ca okene ngat eno tye ki gin ma en geno co ka in icure ka timo lakodi jami enoni ata ma pe ingeyo nyo gwok ngat eni kadi ngat agire nyo tye ka timo nongo dano ma nongo okwano gwok gin eni ngeyo kit me timo gini ka in wek icit ipor ata iporo i bal nyo iromo wane nyo pe timme kit pa ngati moni ni en kit acwali en oweko acwali wai ni got gengo ngeye got gengo ngeye ni pien nongo en ngeyo ngo ma ma en en tye ka genone so meno carolok mukene ma an atye kwede. Ki carolok mukene ma Acholi giwaco bene ni Rwot loya ki bul nyuto ni tye ka dano ma loko lok akumeno-ni nongo dano ma tye bene tye bene maber i kit i jami weng tye kwede ento apore Acholi gipore ki Rwot. Pien gin ma Rwot kadi in itye ki jami weng ento in pe itye ki bul kit ma Rwot tye kwede ki bul-li. So iromo bedo ni itye ki jami weng ento ka oo me pore wun wun i Rwot-ti, Rwot tye ki bul in iromo bedo ki jami weng ento tye jami acel ma nongo Rwot obiloyi kwede, Rwot tye ki bul, bul pa lukaka ma nongo in ipeke kwede. En aye kit ma cweri pore ca kene itamo ni itye ki jami weng ento tye gin moni acel olo nongo obiloyi. So en kit ma Acholi loko kwede en ni Rwot loya ki bul. Eh, ki Acholi bene por ca loko kene ni alii ber ku kwateng. Ingeyo kwateng gire tuko cito wa malo kit ma in ingeyo kwateng. So kiwaco enoni pi tingo lok pien ka in itingo lok nyo iero lweny ata man mere kipwonyo pole ki lutino ni alii to ber gukat teng ba pien in pe icito ci o lweny kun nongo koni pe itwero ee ci iweko ikwat teng ikwat teng gire ka obalo obino mere ci okato mere kany ci mere gin ci cito acita mere wa malo bedo mere malo kunu dugo gwok kwede wa diki ento in dong idong ibidong piny kany co kiwaco ni ka ibitimo gin mo myero ibed inge ni gin ma in ibitimo ni iromo twerone ka lweny ci nge ni iromo cung ka icako lweny nyo icako yeto dano ka koni kicako goni in nongo myero inen ni itwero en aye ca lok pa cwiny ni alii ber gukwat teng pe okwat teng gire tuk cito so en aye ca lok pa an aromo medo ne eno. An apwoyo tutwal. Eh. Very great, yeah. Mm. Mm. Yes. Um, Bange. Uh, ma peya wacito ka winyo viewers comment, amito medo acel moni ma waco ni oree oketo latin i ic. Mm. Mm. And pol kare ka dano loko kiloko lok oree. Mm. Um, kilwongo ni oree pien nongo kiloko lok tuku tuku ma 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 eh, ma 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 pe pe kiketo i tic, you know. Mm. Ci dong en lok tuku tuku ni ca okene um, um, tugi doko matut ma miyo doki um, dok uh, miyo dok you know doko twon lok ma pe tuku tuku ni. Mm. Um, calo um, cal lok man calo ni lok man cako calo poyo wiwa ni kare mogo adug lok ma waloko ni gwok nyo oree ni nongo adugine tye. Mm. Mm. Um, ka in iloko lok oree um, myero itam matut mm. pien adugine cako kene gidoko twon lok ma pe tuku tuku ni. Mm. Mm. Yeah. Mm. Kadi Okay. bed in real life um, cako kene ka in inongo nyako icuno otimo lok me tuku tuku tugi doko bene ic ci koni ineno ka nyako bino kelo iye dong ci in dong itamo ni ah man man twero pyemo ni gwok pe in ci dong twero timme bene kom adada aye ni ni ento pwonye mere tye ni gin ma in itimo myero kong itam matut pien adwogine twero bino bene doko lok koko matut adada aye ni. Dong man kelowa bene wek ka wanong kare me neno comments ma viewers tye iye ka dok koni bene watwero gamone bene. Okay. Yeah. Mzee, mzee, guna do kwande kenyo. Mm. Okay. Mm. Aporo wegi owaco ni camo dano lunyogo obino i kom cam pa nyugi ma cammi ma cami labongo miyo kony bot ngat ma ma gicamo. Mm. Yeah, twero bedo kakare. Kitone, Mm. yeah, lunyogo. Yeah, Mm. aka i kom nyugi, I'm not surprised. Twero bedo da Mono kakare, yeah. Opwoyo. Mm. Mm. Opwoyo bene. Mm. Dok omedde icamo dano lunyogo wa i kom cam pa nyugi. Yeah, dong wawaco eno. Yeah. Mm. Yeah. En En opwoyo. ma- Okay. Yeah. Ah. Eh, ladit Fred wapwoyo donyo ba. Aneno itye i temo donyo. Apwoyo apwoyo tutwal. Eyo. Apwoyo bino. Sorry ni da adonyo late. Ah, Okay. pe bene late tutwal mere. Mm. Yeah. Watye ka timo mere no kwano gene comments ci ka watyeko ci ka in itye ki caro loki mo nyige adek mo nyo iromo bene medone. Mm. Eh, muzee ke kwan eni. Ya, an apor wigi dok odugu ma kun waco ni camo dano lunyogo oa i kom cam pa nyugi, Pud dong camo tye dano Ope, kong labongo dong gikwan kong. labongo miyo kony bot ngati ma gicamo, pwonyo dano ni ka ibedo ki ka ibedo ki dano, mi kony bot dano i kare ma kony mitte. Mm. Yeah. En dok bene pud dok ngat moni eni. En apor wigi dok bene camo dano lunyogo oa i kom cam pa nyugi, camo dano labongo miyo kony bot ngat ma gicamo, pwonyo dano ni ka ibedo ka ibedo ki dano, mi kony bot dano i kare ma kony mitte. Man pol ber. Apol ber itye ka tic ki nying ni apor wigi-ni. An obange an lokke ni ore oketo latin. Yam ywero giloko ore dok gituko kacel. Tuko-ni romo o i nyodo. Yeah. Okay. Okay do. Aromo weko dong da comment ma agikki eno so. Okay, okay. Mm. Ladit ngom okwe gwok romo donyo. Apwoyo. Uh, amito ni acak kong ki comment ma aryo ma agikki ma kiwaco ni camo nyoki nyoki. Ma acel nyoki obedo parasite. Gin ma camo in ento in pe inongo moce en nongo moce i kom in aye. Dong Acholi tiyo ki caro lok man tutwalle ki kodi jo moni ma gin ticgi mege lega ca weng gimito jami me nono kun nongo gin nongo pe nongo gitimo. In dong ber iyelle kwoki oony wek inong gin mo ento gin dong gikuro dong ka dong ocek dong ci dong dugo dong meggi. Process me yenyone eni gin pe gimaro donyo iye matut tutwal. Network pe. Elder. Yeah, that's the problem. Interruption tye. Mm. Yeah. Mm. Yeah, en en omiyo omiyo lagam maber. Maber. Mm. Ogam maber. Yeah. Mm. Mm. No, Network. yeah. Oh, tye maber. Okay. Don Lucia. Yeah, but we know. Mm. Yes, onongo atye ka wacone ni pien ni adonyo late pe angeyo caro lok me ma wun wuloko iye. Oweko onongo atamo ni oye abed lawiny lok pi tin-ni. Okay. Ah, nino mo bibino eni, an dong abedo ki Okay. kero me miyo dwon madwong. Mm. Okay, gin. But eh, wadong bene wad wadong meno ni ka eh, dakika manok ci nongo wata me ni ka gwok in itye kadi ka i repeating pe rac. Um, ma, tam ma oa ki bot pol ber bene onongo tye lok man ni oree oketo latin i ic. Mm. Mm. Ange ka gwok in imito gamone. Mm. Mm. Ya, oree oketo latin i ic. Ah, en aye ni timo jami tuku tuku cawa mukene kelo bal nyo kelo aduki ma pe ber. Ah, labolle, ka inen latin tye ka dongo, tye jami mukene kijuko ki latin ni latin pe otim. Ci dong, ka dong latin dong otimo, ci giwaco aha, Acholi obolo kwede caro lok ni timo jami tuko tuko nyo oree oketo latin i ic. En latinne dong result me tic ma onongo in kare ducu kijuko in ni pe itim gin moni marac ma kijuki ni pe itim. Ento in macalo dano nongo pine itye nongo ka neno racce. Nio ka dong in ineno nongo dong otimme. I kin labol ma bene cok ki enoni aye Acholi bolo caro lok ni ladwar neno poko pii ki wange. Meno bene gonye ma cocok ki enoni ki mapolle ma tye ma gonye me konyo in ki an wek iwiny lok pa ladit. iwiny juk moni ma kijuki kwede-ni, wek in pe icit ka timo jami ma nongo in nongo pe i planning pire pien ka dong odugo dong result ci dong dugo rac. Actually tiyo ki ic pien ka dong ic tye actually waco ni iyaco pi kanne o kare mo wote o ka maleng wek actually tiyo ki labol eno-ni. Okay. Apwoyo tutwal Rwot. Yeah. Apwoyo. Okay. Any further comments? Ka gwok en ki bot Rwot ka romo gire commenting kadi ka gin ma dong wawaco so kong en eh. Cabit mukato ni Wan walok i lok kom ywayo moro ki lakalakini. Waloko lok kom cito ki cito i ot pa maro. Yeah, mono jami ma waloko iye last week. Yeah. Yeah. Ki latong, ki latong, latong pa latek. Latong pa latek. Ladit aye. Mono jami ma pange ka in imito gamo eno ni kom. Yeah, um, ma wun wuloko iye ni meno pire tek tutwal. Tutwalle lok kom latong pa latek. Ladit aye gamo ni. An atamo ni man tye i kin caro lok man omyero walok kare ducu. Tutwalle ka watye ka kemme me pwonyo bulu. Nen wan otye i campaign ento tye kit kwo mukene ma bulu tye ka kwo ma ca mukene wa lanyodo nongo pino twero nongo bedo nongo ki dwon i kome ento ka guneno mony ni tap nongo kwo gulokke mukene dong iye ngwec oweko caro lok man tye caro lok ma cutting across tutwalle i shaping kwo pa bulu ma kom kare-ni wek kwogi olokke. Cucok eni wan obedo ki yub me pwonyo dano pa Democratic Party. Ca me cam bulu obino madwong dwong mo ma gipe in the budget. Wan mukene ni watemo lok kwedgi. Ento tek rwed lacakacaka o ni tap be pe kiwacigi ni gua ento gurwenyo woko weng. So latong pa latek dong ma ladit aye dong gamo. Ladit in this case en aye rwed lacakacaka ma nongo gin nongo gitye nongo ki lworo. Um, tye caro lok moni amito ni ka atem kong lok iye nyig acel keken. Acholi i kitgi Angolo ngolo dok tye bene. Odugo tek ma waco ni ladit bedo i wi cet. Ladit bedo i wi cet pien wun wungeyo ni cet ngwe. Cet ngwe ma ca mukene gengo in timo gin mo keken. Ento ka ladit mito ni gin moni-ni otimme, ci ladit umo wiye. Oweko acen ni bwangi nining bot ladit nongo neno wa i gin ma ka en elingo ci situation eni tuki dugo oko piny gin ma ka en pe igamo ci lok enoni kerone ci gidugo piny. Oweko Acholi waco ni, Wai ladit dong obedo i wi cet yo. Pi ni en pe twero reacting, ento en mito ni lok eni pe omedde ocit anyim, raca ni pe omedde ocit anyim. Ci en bino kun ling oko alinga, ci dong waco mege leb acel ma pol kare leb eni dong tye dong ka rwenyo. Ka iwinyo ladit oa malo i dye lara matek ci owaco ni kurr ci ineno ka ngat acel acel loko wange neno lawote ci dano tye ki lingo cut. En aye acakki. me roco ber bedo i Acholi eno. Oweko lok ni kurr ni pol kare onongo ner aye loko nyo dano muteggi adada ka inen wor tutwalle tye gang ci kiworo. Meno gin ma atamo ni amed eno. Okay. An apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. Um, dong bene man keli wa i agikki me yub. Apa ange ka tye ngat mukene ma myero medo lok. Hmm? An amito medo aryo mo. Okay, Caesar, medi. Eh, moni tye kany ma iwaco ni akur ma kare bor camo neno ceng. Akur ma kare bor camo neno ceng. Tyen lokke ma me pwonyo Acholi ni in ka itye i bedo ka mo in in calo latin Acholi myero ibed maryek pe dong pe dong ikulu wiyo dong calo calo wegi gang enoni nyo jo moni enoni in ka kari in ka kari bor ka gin moni tye ma in itye ka timone i kin dano-ni nen wang ceng nen ni ka ma in ia ki iye-ni tye mabor dok en bene pwonyowa ni ka mo keken ma in ibedo iye calo latin acholi nge ka ma in ia ki iye cituation ma in ia ki iye nyo kwene ma in ia ki iye o ka moni ma in itye iye kombeddi ni kadi ka in itye o maber kong wii po ka ma in ia ki iye wek bene in inen kit yo mo me neno ni ikonyo ka moni ma in ia ki iye ni nyo ia oko ki gin moni pe dong igul wii tutwal i gin moni ma jo moni timo ma nongo gin gigi gitye maber. Kit ma an aniang kwede en eno iwacci akuru ma kare bor camo neno ceng ka iweko piny onguki woko ka moni ma nongo in iguro mere wi i kom jo mo ma pe giparo gin mo ci ceng nguki woko akuri dong ka gidyewor dong nongo myero onong yat mo ma nongo en romo gine romo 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 buto iye otherwise ki dyewor-ni nongo pe romo neno piny maber tutwal Eh, awacci amed en eni kong dong Gim- Yeah. mon mon acel kany bene dok tye eh, ngat mo romo commenting oneno ni Yeah, i, uh, ka gam manok i lok kom akuri ma, ma kare bor. camo neno Eh, ceng yeah, eh, inoni bene rwatte ki gine eh, Carolok acel ma waco ni anyaka ma wang minne oto myelo neno wang ceng, myelo neno wang ceng. Pien pe myero opore ki lumyel mukene ma wang migi gitye-ni. Ci ka gine, ka ceng dong cito ka poto myero ocit ka gwoko minne ma nongo wange oto-ni. Rom aroma ki gin akur me kare bor. Gine mono waco ni time and tide waits for no man. Yeah. Eneno. Yeah. E ki me agikine kany ene, arum obuto kec i kom bonyo. Eh, arum tye kit, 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 kit lee moni i, i dye tim kuca ma i kare ma nongo bonyo tye eni, ah, en mere camo mere manonok manonok keken ci nongo obuto mere ata waco ah, bonyo dwong ata en diki dok anongo. Eh, o- Ma dong en ocamo dong oyeng waci aa eni dong kong an an buto mere dong obuto ite yat mot ni arum gini bonyo dwong ata en diki dok abinongo but oco diko dong onongo bwonyo oa ocito weng ci waco oo man man kare gini gini ageno mere ageno mere kare gini bwonyo nono. Man kombeddi kec tye ineka bwonyo oa ocito weng. Man eni pwonyowa mere ni ka in itye ki jami moni ma ma tye maber ber tutwal in me neno kit yo me kano mogo ma romo konyo in i anyim. Ka pe ka in itye ki jami moni mapol i kare moni ni nen kit yo mo me gwoko mogo wek obikony in i anyim ka pe itimo kumeno Obedo calo bwonyo inongo gin gin moni peke dong gin mo ma dong in iromo donyo dok iye dong ma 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 romo ma romo konyi dong peke. Atamo ni amedo nongo gin aryo moni eni eh, daktar. Mm. An apwoyo bene. Angol manok ba, daktar. Ya, medi, ya. Mm. Eh, lok kom arum, eh, gene, eh, Caesar, eh, oblik, Mm. arum pe lee winyo. Oh, winyo, okay, yes. Mm. Yeah, arum winyo. Eh, gin jo pa kaka gicok ki kogegi. Ci arum, Eh, okay. eh, gin ocakke kuman ni bonyo ka bino ka donyo ka moni, polle gidonyo i wang otyeno. Ci dong en arum oneno ni a bonyo dwong ma nongo yadi ducu gine okon ki bonyo keken, bonyo dwong adada. Ci Mm. arum dong ocito ci ponge ko. Actually waco ni ponge, oponge o ni a gini dong kita bonyo dwong tutwal en dong kong pe balo nino ne kong ci nino ko dik en core bicamo bonyo. En aye dong gum marac ami arum nongo pe ngeyo ni bonyo ka piny oru gubi tuko. Ma en dong arum co oru ne onongo ni bonyo otwore oko liweng. En aye kiwaco arum obuto kec i kom bonyo pien ni nongo jo mukene ka gin moni maber pud tye giponge ko you know so ponge i cawa okene rac myero in igene myero i taking opportunity moni ma tye ni oko oyotoyot at once weko gine kare okene doko lok kom miss opportunity. Yeah. Yeah. Mono bene rwatte ki cal dok man ma waco ni gin ma rii doko gweng. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Ka, ka gin moni tye, atugi timo ki miti oyotoyot. Mm. Um, Mm. ka pien ka in iweko dok obedo ci ca okene pe pe bitimme. Mm. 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 Rwatte ken lok man ni arum obuto kec i kom bonyo en wek ka nin kong. Yeah. Eh, rwatte. Yeah. Mm. Mm. Okay do. Yeah. Yeah. Atamo Ngo man kwe dok dropping o en network nen tye ka yelo ki gin gin. Oh yeah, yeah. Keri wadong i agikki me yub dong. Yeah. Eh, Okay. Wan panelists ducu tam ma wun wuketo kwede. Ah, mm. dong amito dwoko bot Lady Grace ma en aye tye host pa tin wek dong en dolo dong yubo dong. Mm. Ah, wan opwoyo pwoyo dano weng ma gutiyo ma gucoyo comment gi dano weng ma gutye ka nenowa opwoyo warwatte wunu dok i cabit abino ah, jo- gin dong kombeddi jo joka malo eh, warwatte dong cabit abino opwoyo. Good.